Sidaamu qoqqowira tonaa lee kume hektaare baatto latisa dandiissiissanno settawu gorsu pirojekitubba xiinxallotenni bada dandiinoonnita qoqqowu gorsu latishshi ejense egensiissu. Ejense konne diro lemoo aliidi pirojekitubba ijaarsitanni noorenna labbeemmere 2014 loosu gumulo aana hasaawa assitino. Yisaaq Fiqru. Sidaamu qoqqowira lowoti gorsunni latate injo heedhurono noota wayi injo horonsi're laashshi'rate mitiimma leeltannota horonsi'ni qarqartorano roore baadillicho doogonni latinsanni sa'noonnihura yannitte gorsu pirojekte bikki lowo geeshsha woffi yiinoha ikkasi kullanni. Konne qarra tirate gobbate gede hananfoonni gorsu pirojektubba halashshate loosi Sidaamu qoqqowirano lowote woxu fulonni loosamanni afamanno. Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Gorsu Latishshi Ejenseno sai lamu kuminna tonaa shooleho lemiina sasete aliidi gorsu pirojektubba ijaarsa hanaffinota lendanna xiinxallonna addi addi loossa loossanni sa'inota gumulo keentino. Keenote yannara ejensete qaru sooreessi kalaa Yooseef Belaynehu xawisino garinni, noota gorsu injonna dhuka balanxe xiinxallatenna ijaarsate looso loonsanni sa'noonni diro ikkasi buuxisanno. Settayina sette pirojekte ikkitaata xiinxallote giddora eessinoommo tayxe diri giddo. Kuri giddonni tini yaa loosidhe galtino mannooti settayina sette pirojekte wo'mi wo'ma goofate tonaa lee kume hektaare ikkitawo baatto Sidaami giddo konne xiinxallo bada dandiineemmo yineeti amande ha'nanni hee'noommo. Tenne giddoyi tini yaa mayyaate Sidaami giddo techo geeshsha masinote loonsoyeti 6 kume hektaare wona umo kulummoheti zemenaawe gari loosantinoti. 2014 maarote dirra albaanni galo pirojektubba nootino haaro pirojektubba hammata jammarroommo. Lee pirojekte ikkitaati galo pirojekte noonke, hakkuyi gobbaa nooti haaruudde pirojektubbaati. Tini pirojektubba xaa yannara tayxe diri giddo hanafantinoti sajjoo angara iillinsheemmo yineeti amandoommo. Kunino badhe higino korkaati qoqqowu mootimma ikkikki federaalete daggino bejeette ikkasenni loonseemmohu daate aana bejeette bocu diri geeshsha xiibbe daggino. Pirojektubba roore xibbuunni sajjoo anga aleenni loosantinota xawisinohu sooreessu, mite mite mitiimmubba noowano rahotenni tirate looso loonsoonni yaanno. Debuubi waa sirawochininna wayi loossa interpirayize ledo amadaminohunni hasi'noommo geeshsha hadhinokki pirojektubba no. Konne pirojektubba xa harancho yanna giddo insa ledono assinoommo sumimme simminto afidhanno gede xa simmintote qarri tirameenna insano hala'lado gede loosu giddora e'ino daafira pirojektubba xa nooti wuxxeetaamma gari ha'noommo gimbaata tayxe diri giddooti. Layinkiti. Loosamino gorsu looso dagoomu annimmatenni massaqqanno gedeno hasaawinsanni sa'noonni dirooti yiinohu kalaa Yooseefi, loosaasinete ledono noo laanfenna jawaante keenatenni 2015 loosu dirirano jawaata mixo mixi'ne eate balaxotenni hasaawa assinanni hee'noonnita buuxisino. Xeena ganaa woyte kaanaalete bushshu daye wo'manno. Hattee arri loosira qixxeessineemmo woyte arsoaddere hasaawinse insayi beeqqooshshinni kaanaalla fiine arri loosira qixxeessineemmo. Konne qixxeessineemmo looso wo'munni wo'ma loonseenna gorsu pirojektubba heedhanno akkawaawera noo qarrubba diru dirunniiti konne looso loonseemmona wo'munni wo'ma hakkoye looso loonse sa'noyi. Xa aanaho dirra kuri uulla wonanku kakkayisummore xiinxallo goofinota gimbaatu giddora eessate looso gimbaatu aana noota gudatenni 2015 maarote diri arrira balanxe ka'ne pirojektubbate yine wonanku kakkayisummota baala loosu giddoraati eessineemmo. Tenne assineemmo yanna giddo maati xaadayi noohu? Hiittooti irkinsayi hee'noommo? Maati jawaantinke maati laanfenke yitaata teo assineemmo loosaasinete ledo assinayi hee'noommo hasaawi bande xaano haaro wolqayi daganke xa'monna loosinke mixo assaakka''ate haaro wolqayi kakka'a hasiissanke yitaataati hasaambayi hee'noommo. Ejensete layinki sooreessi kalaa Mesfin Belayihu isi widoonni, hananfoonni pirojektubba yinoonni yannanni gudate aana hee'noonnita buuxisanno. Lemessa pirojekteeti loosu giddo eessineemmo yine ha'noommohu. Lemessenta pirojekte loosu giddo eessinoommo. Kuri pirojekte xa tonaa onteho sa'inonke pirojektubba no. Overall tayixe sase xibbenna ontaa miiliyeene birriiti looso wule e'noommo. Axxaqaale la'nummo sase xibbenna ontaa miiliyeneeti wule e'noommo. Sase xibbenna ontaa miiliyeene giddo lame xibbenna shoolina mitte miiliyeene loosu aana hosiinsoommo. Hattono yaate gatteyonketeno yaate. Xibbenna sajjina shoole miiliyeene gede tayixe loonseemmo loosi gateyoonke. Hakko loosi xa la'neemmo keenonni amandoommo pirogiraame garinni yaano Pirojekte gooffa yine amandoommo yanna giddo gundeemmota leellishawo xa afatsama la'nummoro. ለምሳሌ xa mitte lame pirojekte haare kulummohero amandoommo yanna giddo baalanti pirojekte yannase gooffa gede leellishawo. Hatto yaa hidaarenna taahsaasinna hidaare giddo wo'manta misente pirojekte gunde dagate horaameessa dandiineemmo yaate. Konni garinni 15 giddo wo'manta tayxe amandoommo pirojekte wo'munni wo'ma goofata leellishawo. Hasaawahono baalante ejensete loosaasine beeqqitino. Labbeemme odoonni loosaasine mannu jiro gashshootino ikko hirote wodhonna seera agadhite dagate horonsi'raanchimma calla mereersite loossanno gede xuka kaajjishate loossanni noota qoqqowu gorsu latishshi ejense egensiissu. Ejense loosaasinete hajote aana qajeelsha uytino. Tenne odoono qixxeessehu Yisaaq Fiqru. Itophiyaho mussinnunna bainchu assootubbara reqecceessitanno hajubbaati yine bandoonnirinni mittu hidhote handaara ikkanna Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Gorsu Latishshi Ejenseno hundaseenni lowoti pirojektubba loosantannota ikkasenni hala'lado hirote amanyooti noo qooxeessaati yinanni. Konnirano loosaasine wodhonna seera agadhite loossanno gede assate balaxotenni hedo cu'mishiishate qajeelsha uyinoonniha ikkanna qajeelsha uyitinoti Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Amanyootunna Tsere Mussinnu Komishiine ogeette Dukko Mastawoot Zerihunitino seera agadhite hidhatenni mussinnanna baincho assoote gargadhitanno gede kaa'lanno qajeelshaati yitanno. Uurrinsha mussinnunna bainchu assootinni co'itte ikkite ka'eenti dagate uytanno owaante danchu garinninna daga dagate kasseenye luphi assanno garinni aa dandiitanno gedeeti. Assinanni hidhonni mootimma uytanno bejete loosu aana hossanno gede latishshu aana hossanno gede kaa'lo assitanno. Ogeeyyeno noonsa egenno halashshite roorenni daga owaante uytanno woyte mussinnunna bainchu assootinni co'itte ikkite uytanno gede kaa'litanno yaatenni uyinanni hee'noommo qajeelshaati. Ejensete amanyootunna tsere mussinnu ofiiserichi Woldeyesuus Yaaqoobihu isi widoonni, ejense hiro hala'litannota ikkasenni ogeeyyenna massagaano egenno cu'mite bainchu assootinni co'o abbanno gede kaa'lannoho yaanno. Ninke ejense addi addi gimbaatinna ijaarsunna hirote akati noo daafira kunninni hatte akkawaare ikkitanno ikkitonna millimmo mannu qorophotenni ha'ra gedenna gobba gawajja coye gatisate wona silxinu giddo uyninte gede jirotenni daggewo mannuwayiinni gamba assinanniti mite liqootenniiti mite addi addi buichonni daggewoota ikkitino daafira hattenne buicho daggewo garinni horonsi'ne gobbanke albillicho hendoonni darga iillishate xa kalaqantanno gawajjubba gadadise masmara eessate hedote wido amadame daanno gawajjo kunni ka'a ajja hadhaa gedenna macarrashaho massine yawo zeero assinanni gede assate. Woledoonni qoqqowoho haarote qixxeessinoonnita mannu jiro galtino qajeelsinoonniha ikkanna loosaasinete xa'mamooshshu daara albaanni wodho egensiisate ikkasino ejensete mannu jiro gashshooti dayirektoreete dayirekterichi Zerihun Kaffayalehu xawisino. Mootimmate loosaasine looso hanaffawoti yanna noose. Tenne yanna bikkine uyinoyise yannanni mootimmate looso loosse daga hasidhanno owaante aate uminsa qajeeltinorenna affinore ikka noonsa. Xa'mamooshshu nootano tenne aa hoogatenni kalaqamanno xa'mamooshshi nootano affe jawaantetenni tenne xe'ne nootano laanfe noo midaadono xaaphite mootimma hasidhanno dagate aa hasiissanno owaante aate jawaachishate ledo jawa illacha tungeeti techo qajeelsha qixxeessinohu. Ejensete loosaasine xa'mamooshshu giddora e'ukkinni ikkadimmatenninna egennotenni loossanno gede kakkayisanno qajeelsha ikkasi buuxisinohu kayinni ejensete qaru sooreessi kalaa Yooseefi Balayneho. Sa'u yannara loossa loonsanna xaaddino xe'nenninna noo kaajjille lamenka gamba assine la'neemmo woyte techo adhitinanni silxanenni mitte hedo widira higge dagganno loosaasinenke. Hirote aana mittu ragira higge dagganno. Hakkii sainohunni loosaasinete wodhonna loosaasinete dambe agadhe gumulate ledono mittu ragira higge dagganno yine ammannoommo daafira qajeelsha konne iseraati qixxeessinoyihu. Kalaa Yooseef ledoteno, loosaasine uyinoonninsa qajeelsha kaiminni lifixa owaante aa agadhitannonsata buuxise, owaantete aana leeltanno xefeenfera ayeno xa'mamooshshunni badhe higannokkitano xawisino. Asanaxxalle ka'ni gedenaanni hattee wodho agare gumulaakkihoha looso dagano baddalaaho, mangisteno baddalaaho. Konni gedenaanni xa assaraare agadhino garinni qaafo adhinayi mannu jiro gashsha hangummoha ikkiha ikkiro Sidaamira halchinoyita yorroommo daafira calla di''ikkitanno, soorro didagganno. Soorro ninke giddo daa hasiissanno. Wule e'noommo kontiraata e'noommo daganke ledo, e'noommo kontiraatanke Uytinonke yannanna yanna kiirroye fushshinoonke yanna giddo kiirroye yanna giddo baantanni hee'noonke damooze ikkase antsaarenni ikkadimmate dagankera galaggallammora yine hee'noommo qajeelshaati yine kaajjishe amada hasiissanno yitaati nooe. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu televizhiinenni qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.